Yang Punamapu Sharatchandra Sharma Impact News ki Sayol Sege Janda Manipura Taram Noksari. Kasi Janda Manipur ki topic se Maruina Chief Minister's presentation in Kolkata Conclave se Maruina ngarang second edition ni India Today ki ako ki second edition of India Today Conclave is in Kolkata. Overoi grand pangthokpa adugumba October manga amasung taruk ta pangthokpa ni aduga Manipur ki kai community Chief Minister saruk yabri bisna ngarangi nominee ki chatharakpada ngarangi sini adugumba conclave tu da Chief Minister na thambi presentation maroina aphaspa gi matang da thambi adagi maroina NRC amasung Manipur People's Protection Bill gi matang su thambi aduga aphaspa gi matang su thambi aduga naga accord na maram hoikanda Manipur ki territorial integrity lam kari sing sokne heavy wafam sing su thambi aduna taba masa masa sing su yaudi yauri aduga maroina khoina neina jaba review tawjaba se maroina thamgiba warol mari gumba haibate aphaspa naga accord aduga NRC versus akoi Manipur People's Protection Bill gumba swai gi matang sing se naga accord sing kari sing se hana khana jara kanda neina jara kanda atopa masa masa sing su neina no gi tanja phangna di lojage lore neina ba akoi na reviews ta review tawjabasita yawbugi dori bangasigi kai community ri guest sing di ai gi get ithang tan phambiri base en Sanatomba Editor-Manipur Mail ne ai tamo Sanatomba bu taramok sri yana adu tamo Sanatomba gi oi delengin video base Rakesh Meihoubam Director Human Rights Law Network Manipur Unit ne ai hojara ke su taramok sri adu heta thangna phamina jari base Elangbam Jonson renowned social activist of Manipur ne aduga former President United Committee Manipur suni ai oja Johnson su taramok sri aina ihanan laksab se maruina ai se ta Sanatomba laksab tai maruina conclave se inkham badangrang adum ubirang mane ni khalle aduga number 1 da akoi gi Manipur gi oba yam concern haiba taragadi main oina akoi gi nagai ko number mo kanda Manipur gi territorial integrity gi mipai ningai lam sokadra kaina mipai na basingdu mipai bam thoktre madudi kari number mo kanda har kanda Prime Minister Modi na yam chawba commitment ama assurance sama thambigramnina aduna maram orakanda Manipur gi territorial integrity the impact leiroi haibagi matang thambibasi ta Sanatomba ihana kamai phaubi aduga guest ahumuk tasu masa masa opinion sing ai loina bag lojage same question sigi oja jonsan aduga jara kesu same sabio ta Sanatomba please go ahead gi nagai court abji peace talk to gi part of the peace talk to gi sarugam ni haitare ne siki Naga Accord. Sida machine Maramaraga Manipur Kaini. I should Manipur Kaini as you sweat has it there. Manipur Maramdi Adi Madu Chugaina Bahonava Parliament ki approval Sangani. Then all party may am lady Maduna Karshu Hector Toge Harasu Iwakanda Kaini has it. Yaroi. Koina Koiwakalda Nagaland. Haro Nagaland si muina tawri se ai wakhan dadi aranba faulty step ne hapta NSA na tawri se muina purely moi wakhal si Nagaland da focus tawraga muina peace talk do tawrok di Nagaland si heaven on earth si warma phau yab jani karola am pio jo peka da ba Nagaland da university tara linkhar ke se dum yaga da ba then te hek moi hai ke dum pi ga dam ni ar moine false dream hai tare Manipur the Giladu Hujik Muedu lower demand to Roy to high gramina. Ziki could get Karahatar Manipuraki territory, Lobar, Nasal Pedestal, Lobadu, Mamdu Mochu, Adumadimu Yaro, Kangam for a time being Marzumoju, talk the talk. Aduna Manipur integrity, the Shokani have seemed the Hazidi. Nagale Macha, Jenin Nagale Machan, the Moon, the Kare Hagebu, Kogi. Conference kay yok chapa da moina haibna moi Manipur ta laga Manipur gi aeroplane ga tonga Delhi direct flight akoi di sidagi Bangalore su lei mo ngak sungai ni Delhi direct flight me amche moina haibna koi ma dagi ayu pung mari sai thora ga pung ma pan sai da yorani mai mi ta to ga aeroplane direct flight ama phar ga dum mo anyway mo charing ba India gi phom do chakhiba yaba Guwahati rom da chatara ga na lungtin pungan de chala hayeng all the mang what moina haibsi kogi from Koima to Impal che labi sembio harimne Manipur si yam mo dem darkar leba adna moi Nagaland moi assembly ju kari hai no khon moi under pressure tawribra moi assembly na su amang da
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯒꯥ ꯏꯟꯍꯦꯕꯤꯇꯦꯠ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥ ꯃꯔꯖꯔ ꯁꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯦꯁꯦꯝꯕ꯭ꯂꯤꯅꯒ ꯄꯥꯁ ꯇꯧꯊꯣꯛꯑꯦ ꯑꯣꯏꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯗꯣ ꯐꯣꯜꯁ ꯔꯤꯖꯝꯅꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯗꯤ ꯑꯦꯟ ꯑꯦꯁ ꯑꯦꯅꯗꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗꯨ ꯐꯪꯉꯔꯣꯏꯅ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯗꯨ ꯗꯤꯃꯥꯟꯗꯨ ꯃꯣꯏ ꯗ꯭ꯔꯣꯞ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯅꯥꯒꯥ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯇꯣꯅꯣꯃꯁ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯀꯥꯎꯟꯁꯤꯜ ꯀꯥꯏꯒꯨꯝꯕ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯃꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯛꯏꯕꯁꯦ ꯃꯣꯏ ꯗꯤꯃꯥꯟꯗꯨꯝꯗꯤ ꯐꯪꯗꯤ ꯐꯪꯉꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯥꯒꯥ ꯑꯦꯀꯣꯔꯠꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯀꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯗꯤ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯒꯤ ꯚ꯭ꯌꯨꯁꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯀꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯦꯟ ꯑꯦꯁ ꯑꯦꯟ ꯐꯥꯏꯠ ꯇꯧꯕꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯂꯥꯈ 23 ꯀꯨꯟꯃꯉꯥꯁꯤ ꯐꯥꯏꯠ ꯇꯧꯕꯅꯦꯅ ꯂꯨꯒꯅꯤ ꯑꯟꯗꯔꯒ꯭ꯔꯥꯎꯟꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯌꯥꯎꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯕ ꯃꯦꯟ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯤꯝꯗ ꯄꯛꯀꯥꯗ ꯊꯥꯖꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯐꯥꯎꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯋꯥꯈꯜꯐꯥꯎ ꯆꯦꯟꯖ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯊꯨꯒꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯁꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯁꯨ ꯁꯦꯟꯇꯔꯅ ꯈꯪꯉꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯅꯥꯒꯥ ꯑꯦꯀꯣꯔꯠꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯀꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯏ Thank you. Oja Rakesh, Maroon, first round of Ojagi opinion have the Amton Tambita, Maroon, Nagai, Konamara, Morgana, Manipur, Territory of whom they take, but to be given assurance by the Prime Minister Modi. Masi Mutang Dai this Mana Tamzini. Yes, no doubt Manipuri Kogi Ganosi, territorial integrity Kogi. May they have Manipur Zagas, this Sibunuko, Hanel Jeriba, Kogi Constitution, another schedule one, Iraga do Irise. Masi Kai Roy Habu Diaba, Aduda. I possible the D. Manipur Praja the Mi Pai Risi, Masagi, the Sanatomba Habiba, Masagi, the territorial council do Kanaka. A Hana Layam the Ba, Adumba Bodi, Kras Hemaga. A Manipurgi Lady Ba, Zaga Punamuxi, Manipur Sarkargi authority, excised the way a guy, Abajagas in Sida, Karumada, Hariba, Bodis in Shema Kanda, Manipurgi Zagani with the Haragasu. Manipur Sarkargi exclusive control. How do you really reach Mana Lectaba Adumba Yamna, Manipur ni Haragasu, Manipur Sarkana, Makut Lambada, Pangmadi Wawa, Puma Lakba, Adumbo Urakani Habigi Noble Livini, hiding on the Powi, Sagi Mep Akai Lakana, among a Yekana Sina Adum Power Recona, Haini Habenatragasu, Adumba, a home administration, a home Lakadra Habigi Nova, Prajas, I Kali. Thank you. Jonson, Jonson Kari share to winning Open Share Maruina, Prime Minister Nayam Fasan commitment assurance some Piramina, Manipur territorial integrity, Len Kari Swai Simti, Sumtok Choning Latre, Habagi, Chief Minister Piriba, Magi opinion, share Aduga Plus, Karigumba, Sisina, Sapsana, Masiki, Farm Stanama, Aqua the field to Holagadi, Pradasing Kari, Civil Society Organization, Kari, Makatagi, Hek, Nagai, Koki Matang, Heklakpa, Framework, Work Agreement, Kari, Heklakana, Yam April Mutse. Later, we are rushing. Some important house. Prime Minister ki last assurance to the people of Manipur. Sigi Matung the statement ani thokre. Amana Aren Ravina Madu SN is the high statement ama peak record. Adi Matung Dangarana Hanamu SN is ne they can chronicle the PV statement anine. Ahan begidana Prime Minister Piba, General Assurance, and Piba the Matunga, Territorial Council, Masang, and Rabi Machending Tokre. A quick icon combination Housinamo Parliamentary Standing Committee Mamanga. Man, I say 371 Ega Manava, Civil Provision Nama, explore on the Honori Hiveneva. Aduna Asagi standpoint to Adu from the Masagi political point of view, not a government point of view to the Giadum. Status quo the lay and a hierarchy. General on a live trend, the Haziki Quinamatam Dudagi home, Yadi Higraba. Hadi Territorial Council Sembia or Regional Council Sembia or State by Pastor, we are Hiba, Adugi, Wafum Dudu, the Hansen Madu, Madugi contradictor, Kanda Aren Ravina, interlocutor, some Chatharakan interim statement, Piregalapase. See Kanamtan refute of Deba, government decided. Aduna general public apprehension number lady say. Howziki chronology of Masagi statement Matang Tola is a queen of Paba Matam the D. Aren Ravina Harise, almost Masiatum Chungane and a Kalab. And the government of India Su Masagi Parliamentary Standing Committee, the high special status Karapigan in high. Special status Evisi no Hivamatam, the 371 Gamanavama explore Tauri Hena. Haziki framework agreement, Sigi chief architects is in a high Ravanina, almost Masi certain oil Ravane. Aduna Asagi Chief Minister na Piriba, Wafamadu Asagi Prime Minister na Thambari Mamang the Pig point of Magi assurance and Pig the Yim Taragadi Dum
adudadi chummena lawgani adubu in practical di kitang ground kitang home gan khalle ba aduna hojik hairi basisu akoi kitang masisu khanba phai maramdi geographical position se home draga su masi geographical position home hai basi akoi noi khange that means manipur kairo koi khange ba adubu guarantee to ngambra ba hairi statement to the yawra that manipur geographical position will never be mati compromised or at present in present or in the future hybrid natte heba aduna temperament kogi temporal kanoma da arrangement amada smaina tor government of india na ngatangi magi kanoma logi position ama lawna na ba hotna bane haiba jam tactical move ne haibse line na ubo phange aduna in the long run the comment tore article 371 a ziki high city regional council same we have the twin sang the eastern nagaland and same gitu direct under the control and supervision of governor of manipur haibne in other words either sagi state administration bypassed of full financial administrative and political autonomy pigi bin haibne asi wafam city ekoina 2015 dagi hauraka 2017 the last delegation UCM ge koi joint committee ki chatpa de ekoi yadi high report amne aduna ekoi gi political aspiration se kadai the not down the line ekoi india government na only to appease one organization ekoi NSN IM gumba amba appease on ba hona ba undermine to bra asiko ekoi se marginalize to bra high gi feeling ama ko lei heba aduna hojik su clear cut clarity ama pi de adi 371A se ngasai gi recommendation the parliamentary standing committee gi recommendation the 371A adu tawne adu moi adu react to one natraga madu gi mayok statement ta piba yaudi dana thuno loiselo haire heba aduna tarpadi hujik lai wafam di sungsoi soidana siki proposal se state government da yam thun la ane ba aduga prime minister ga hujiki ekoi gi manipur gi civil society organization myam ga yana gi wafam ka lai kaino home minister yakanda any final settlement to the koi framework agreement se will be in full consultation with the respective states aduga including civil bodies haibane ba sigi wafam se si kadai fawba mo koi ingada gi iloi de se haiba se koi khanabam change ba okay aduga in preparation da hoji ekoi gi leiriba ekoi gi sidai sida masi komthokpa yada wafam lei ai ekoi da leiriba wafam se ngasi gi honorable CM da su chap chana le maning khalle masu magi point of view to the giri to hairam gani adu on the atopa site madadi sumba podama ekoi da smain tor katra haiba sigi ching da base ai wakanda di masu chap chana ekoi da leram gani khalle aduna sida di ekoi arona thup se leina da vida state ki concern am la abanina adigi masi ekoi kok sungsan na rakanda hujik tawdori wafam se hajigi regional council se basidi soidna id masi 100% so implement torani ne khalle heba rasigi preparation se ekoi tahudaba yaroi aduga sigi sidai sida ekoi me yari goi kok si sungsan na horakanda government su adigi civil society organization myam su adigi manipur praja gi leibe elected leaders myam ko ato opposition gi lei myam se kok sungsan na bodu phagani ne khalle adu yam tactical move ni aduga hujik si dum hairi da khwai ngai isi point ani de yanare constitution manung the framework agreement sign tongni haire adu awano pukilam akoi masi geography se home haibje sidai sida NSN IM na naga contiguous area myam punjen gi wafam se aikoi masi thatok pa leite haibde government india na reaction pidri ne ba react tokdri ne ba madu adum bal leite haidrin aduna whatever tawri ba se masi love na haine sing the intelligent person amna yeng matam da di temporary gi arrangement amani aluga masina future political ekoi gi kaino ma ekoi hot pot ma ekoi manipur sida masi so nang gi lanbung ona na basin madu gumba yamna kaino delicate step amani an idea bana sum thamse thank you odara ke lakser buda afaspa da ung laksake coming to afaspa armed forces special power exe madoina haibase already manipur gi municipal segment area haibate assembly 7 assembly segment dagi already lifted tawre aduga madoina rural area sing khara arapa jaga sing dagi afaspa lokthok paise matam khara changini aduga hairi se another end point hairi se taking into the account haibani madudi integration and the unity of ngasai gi india gi as a whole country gi yang pakanda sine han maruni haibagi ofum su integration am su piri baramdi hairi se maroina integration of integration and the unity of the india is more important haibama last tapi aduna hairi se apaspa already 7 assembly segment de lokthokre aduga rural area dagi lokthokpa se koi gi matam khara changini aduga lona khwai dagi yengadogdi ngasai gi countries integration and unity duni that is more important haibani kamai obligation
asi matang si masi aina madugi statement du ai sabjana ta hobule de khabar ga ai thengne ai wa ga simak iba du masi context kan ma context hai no ai si ai sabjana kana to de do aina phause bade di khogi leriba assembly segment tare ta lothok khibada leriba kano si lothok matam ne ne ri si maru oina khogi law and order gi problem si khogi state ki ano si sina cartel to ngam gadra agi control to ngam gadra ngamni ngamoi adu gi ba aspect me adu mun yeng mu yes to se haidana to gri bine ba adu da kashu masai gi khogi unity of the country adu ga integrity gi kari karagi kashu ne ne di hai law and order du maintain to ngamni ngamoi ha bu aspect ne ba adu ga hojik lady si chu hana de gi chu khogi kan law and order gi phim si yam pharabani na wai numi khudingi copy kholiga to budu khoi ta da kure asigumba phibam sida ngasai gi apaspa lahu matam khara changni yes no doubt ai madu moi ge nei na ba khana ba ne yam toina nei na ba darka le re mu aduga ngasai apaspa lok thok pasi hoji ji le ba phibam sida ya lodo do se real area singda madu state ki force kaktena id armed forces with union yaudana madu maintain to buda wagni haina khanba le madi ai adumaina wakhum do pire ga di kha appropriate brand khanba aduga masai gi kero du mukti integrity aduga masai gi keno du unity gi matang simukti hoji le ba film siga hairadi adumak lokthongna ba khana ba si yara bane haina id khanjai le ba film sida aduga yes no da khona khangda ba masai law and order gi problem atopa state ki machinery na control dong moi daba adu aspect le modi khangre aduga leiba film study aduma lokthok no du khana ba yai haina ai thamjani okay tasantu bomroi na ngarang thambiri se sai apaspa has already been lifted from municipal area. Lifting it from rural area will take some more little time haibani hai se aduga last is national integration and unity is more important haibani kamai dit tokis khogi 7 assembly segment dagi apaspa lokthopadu yam line lokthopudi natte madu matamdugi bobi government do prime minister manmohan singh na you will face the music ana haribane hadi nang adu loktho nang wani hadi government chat pa yai natragana matam moi gi wakhalda irang na government si cha gi yai haina parma suya adu madu ibobina mangam na lokhoki heptare apaspa 7 assembly segment de lokhoki da khoi yam major segment ne heptai kashmir da manipur gi lokhok podon mosu part khadei lokhoke na faruk abdullah omar abdullah na try to bada maru moidingam de hai manipur de loktho de khosi lokhoke na moidingam gi dabani huji manipur situation ji phadi phare adu center na phaspa ai si dai moi yengi mieng si kuigi state army deployment security forces ma'am deployment si maduna maramam waraga thamna bu honram dong malai mamdi jiban ready commission na masi ek si soptan tok che pra lokthok che du ma ti haiju haide di madu moi secret understanding gumba manungda le ngodra masu lokthok che di haide ba mana soptan tok si masi khara yamna yam inhuman oiba ek company habi mong da man hai kra ru madu su magi finding madu gi magi report to kasu central government su kasu inju inde hari sini akoi si border area hai tare anytime war situation chi thorak pada masi thengna ba che overnight ta mi myam che thadal laga thengna ba adum ba myam su pak ngamoi hana paraga manipur si adum we angle da su man khalam ba yai ngangi Sri Biren haibadu phajai Kashmir ga khoi ga di khene mogi na mapan dagi mi se changa ga aggressor hai tare Pakistani chang khoi na internal manungi mi atani na situation ji khoi da yam alarming of the nati na mana Manipur situation ji under control ne na justify tawna mai argument to adum phajai hai tai mamu Kashmir da tawrisina Pakistani man ji mo terrorist man si changa ga Pakistan terrorize to hai tare ne akhoi gi na dum badi leita ba khoi lam sigi macha mayam na to buni na moida sometimes bomb explosion da public shock bo budi yawi mukra
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯍꯧꯕ ꯏꯔꯥꯡ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯏꯔꯥꯡꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯆꯨꯋꯦꯁꯟꯁꯦ ꯑꯟꯗꯔ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯣꯜꯒꯨꯝꯕꯒꯤ ꯇꯥꯏꯞꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯐꯁꯄꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯃꯁꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯂꯥꯏꯟ ꯑꯣꯐ ꯑꯥꯔꯒꯨꯃꯦꯟꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯤꯁ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯀꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ on the other side of the okay Manipurgi wangmada leiba underground moising asina koisi cessation of fire hai tarene koisu land khanaro hagadi afaspa sigi kenosi masigi relevance hai tare masi leiroi hai tare adu moida direct aina underground sing da appeal tawdi nate come out pistok tawana moina bu tawragadi any sen dudi kachani ne am samharga di UNF KYKL PLA pripa moye thoraga when a pistok to near the Union government as any singer lap the marginalized the white dog. Ladum Mojan Natala Kogina Madugi stays with the old dream na Madu Aina Moida Madu stays do young novel oh and have dinate Adu Madu situation do lagadi any sian kai to the Union government line in Dogina Hogi powerful organization singing up for you pistok to Geharadi Adu Madu situation do yogdri lakani haju thadide haib tare afaspa je adu argadi harisini mamangda kanona hagibdo mamangda koi advocate na su haga dum tum gidau male habdo adu madu utiki pistok tor gadi madu lakani afaspa posi mari le de na haib tai okay afaspa se sam nare ka da any political leader over ya mo bi country ki leader over heta lok thoi haibadu mukti Park law bung ambagi film to Mukti Manipur dagi lok thu have the park like the one there to Karim Khan the first spy say Oitokusu Madudi Lady Dum Labor look to Posudinataba Karim Khan the Bun curfew say Handi and Doctor with the Dum Lushan Gibagi the public response to Dum Loy Gibagi Mong to Dum Loy Gibi to Dum Oitopa Dum Yavi film Nita Sandum and the village was that Johnson in lecture of the Marina a Paspagi getting Matangini already 7 segment look to Korea Makata and look to Port Reality look to Poise Matamura Changini adu hide Simarina is ngasagi national integration and unity is more important hai bagi reading che kamai upk adu at the same time amna ai excited thamjaning bana afaspa manipur ki as a whole step to go say insurgency movement hek leading gai active oiring gai ti othok ta bai du oidori brasni well ngasagi national integrity ga national security ga ani si relate to du di contextual relationship to laiten lawi manipur di ani si tongan ba kai no ne mi yeng amne yengum thoeng khale du I am considered the India ge the mobile Nangarang high with India ge Nasagi Magi sovereignty to ga Haziki Kogi upspasi Yaudana Madu maintain the Ulikitan Waniga and highway or Media. Okay. Adu I Wakalon the upspasi na Kogi question am I right to raise national security the right to life kasi Kanana waitis Quimangre national security gi issues in always right to life say erode tongni override tongni haibase e matam khara gari chumamba yai ba haidi magi temporary khara moment khara gi diko adu hausi mu supreme court ki verdict mayam thole aduna manipur dadi it is evident that the armed forces not especially the central forcing sina upspa ki provisions sing si erode togre masi violate togduna togre haibasi anda ki supreme court na piraiba khoi verdict mayam sile khoi mathang case man local ise khanga bane ba adu di Government of India na natraga army na ko makhoi gi oiba siguma ma leire de facto kaino ma leire haina moigi initiative ma logo ugraba aduna chumne khaki ngasai gi moigi convenience ma moigi thabak chathaba yana ba moigi operational convenience ki damakta thammaga akhoi gi maru oiga fundamental right to life si violate toraba chahi tara manga gi regime amada fake encounter cha lising amaga changa kunthahum doi mu tauraba si mathakta unaccounted case mayam leiba sidai sida still haziki national security duna important oi natra oi haire gadi army dagi aspa gi mathakta case tawi myam du madu tawbi ganu na chapbe mahota akhoi tawjarage ne dandi pi dum ti yaude heba adu di peoples ki trust kamai leidoi na ba aduna national integrity natraga khoi India gi sovereignty si maintain tongna ba sigumba repressive law gumba mayam enforce toroga chakne kane haibase si I think with this masigi achoba paradox amane laweba mande masigi policy se failure ne haibase yan hanba 1960 da upspa thambadagi na housing fawdal poglaiba lalhobagi arm group singche dum khangba yarban aduna policy
failure ne hai bese koi khanga ban insurgency gi order gadi adu khaki ni natraga army gi magi operational convenience ke ni hai ba no reason amani ko adu tar gadi apspa si akhoi makha thana thamba thamda ba hai bese political gut tu le bi at least let us koi mamangi sarkar se koi hai ne akhoi lokthok se ba Nagaland ge dumaina koi once akum te dem try to si ke do adu de koi ke do ki do center na ya de na moi thambangam me ba si gi se Nagaland da moi lokthoi thamjal e dana in akhoi manipur se maina how dai di fagani na khalle aduga akhoi huzik khwadagi aina ngak pase akhoi huzik army sing sina akhoi huzik case mayama ifam daudana mayam chokola kanna moi chatana adu wanu mu reba mu adu utaragadi karmain tawdage haidi army gi moral boost tawna ba mo gi moral down tawdana bane haidana akhoi ngasagi right to life violate tawdana mi mayam cd akhoi yahandori braba ana indiana piga doise ngasagi right to life ko national security ga ani sigi weightage se sum ka hena national security duna akhoi right to life to violate to ragadi mawala ro eba kisu ki oi haibada sum kuisela ga di yar oi eba adu hojikti adu haira bane supreme court na support to ra bane ba adu nain hadi sigi policy paradigm mu change to gon chang eba hadi karmain to sigi adu rega na army na masam tan da hawro ba court martial lo ngaheng dagi di akhoi fast track yes civil court na fast track court thamakan army gi se why not fast track court martial koi to na hairo na akhoi se fast track court martial hawni heng dagi di akhoi sumaina hai moi to myam do pire ni kam ra khara highway o si wani da adu di double speak to sum tawle rega di yadaw mande ai mo di political will ang changeng khale khudau da hindi tu e har lo political will political ka sam sang do wale nam na thamje center na adu tok se har ga di tok se mam di masigi khetna ba se there is no difference in the ground of spa labor natraga laitaba natraga army gi operational magi convenience labor natraga laitaba do doesn't depends on upspa city political will gi makha ponna ngasagi peace porak na bagi lambi du di moi adumana lakadum ne khalle mamdi kashmir gi duga akhoi gi siga tongan ba magi position amane akhoi cm na su hairi do yam chuma wafam ne aduna masidi karai dagi ni set tawdage haibado already mai makuta leirabane moina khangdana sum mi khara nantraga army na sum madu sum hairaga sum inbado ultimately mase koi yarkado bu manden lawide okay thank you ojara ke in break ki matung da laksa bose afaspa gi batang se chief minister na thamgi wafam do mo khoi torokpom nei na jari adu na tab da kitang makha chatharak ba afaspa matang da amtang hangjara ke aduga ate atopasing ai chatna ba tawjige tawbudabu ai break ki matung da lakse ge break ki matung da impact news ge jana manipur yengbi ri ba punna ma ke phom da tu na putur lakse ge impact news mi yeng ta dun lebiyo break ki matung yengbi ri ba punna makpo am kana taram noksari oja Rakesh Meihoubam atei round gi kadi gi ngasai gi presentation gi round se to pachatringe da first five se sum hauramnina loisan bumtang ai lakse ge oja da badudi first five se it's been from last many decades ngasai gi oja Jonson thambi ba madudi national security sina adum nammaga nallaga chatpa haibutai right to life se masi kyam kuina chakhidono haibagi wafam si swai si kamain thambinemi aduga at the same time ngasai gi maroina political will political gasam tisang ne phas pha lo thok poisa borom da di cham na sum lei thok panadi phibam pharakpa phibam phatri natra karim kan da national integration national unity ki kari gi swai gi wafam natawida manipur gi yeng bakanda masina kanaba piba masina ohelakpa result se apabam to oire maroina still 1528 ibom gi site gi madugi petition do hojik yang long chatani badi swai de koina aphas phai se phari na sum makha sangdana sum lehen bagi yeng basum phibam du ya ga do mande habde kamai thambi masi ai gi motadi aphas pa je aina haiba natraga sunne hai Bharat Sarkar masana semjaba justice jibanedi committee ne su yadre hai adigi mu UN gi tongan bodina apas pasi akhoi maling yu leba international standard chi akhoi human rights chi masiga kana tawdi compatible oidi haidre UN gi tongan bodina su masi lokthok khinaba kayara khanna haire aduga akhoi even though akhoi supreme court na Masai apas pasi gi constitutional validity nei na matamda masai gi letter of the act the area wafam sing do madu constitution ga sanai adum constitution sing makha da suma ai na parliament semangami haina haibagi wani haujik leire wafam di apas pad hairiba act the area wafam sing asi thabuk ona pangthoku matamda madu iriba sing do
mai literal meaning do chumna pangthok pi ba kana ju complain to roi ba first part leibagi matang da sina awa pi re chu ai hai roi ba maram di ke do ke se khudam mon ha da first part gi makha da do's and don't mayama akhoi gi leire chiba warmi sta nang si to de mi sumai to no se operation chalam mang da civil police ta pau piro mo ge len da chalo adu to ro ada to ro leidina ko ari nung me kapam dai warning piro adu to mayam yauri ba adagi kai mo phar su is possible delay nang mo immediately nang gano sinaga da bani civil police sinaga da bani ama to da ni mayam le hari ba thabak mayam su jana pangthok pi badane ai mota kana na su apaspa si makha da lebido ware machi hairo henai khale ba even se taseng na mo harebadi apaspa chalai ba jaga amada khoi gi armed forces ki personnel amana civilian ama kupang na thaba ya ba nati heba akoi sidadi adu natri heba hekta tawning ba tawba haning ba hatok ba phuning ba phuba thukai ning ba thukai ba aside question to ya da bogumna leiba ain asidi kainu na harisibo constitution dadi right to life ba bisi kanuni derogable ni karam tawba ya thukai ba ya de ma to de hai lere sigidi compatible oidre hai wafam sriba la ise samna habada hujik khoi gi leiba film di provision da iriyo apaspa da iriba wafam sing ase maji thabo on thopode di ona termo nga kha tawre haibu gumani maduna sa ona termo tawrobani na afa chumna chunga do bani na masi ware thamiranu problem si thok tena ba haire adigi mu lisang sina akhoi 1980 gi masi 80 gi september dagi di akhoi gi mani to hanna 1958 gi mani pagi tongan tong jaga da mase mase thamam badu 80 gi september dagi di pulak thama bani ada hok bese khar jida example se tere thok ki bu natana lisang sina la ini ba masi la ko matam da mama ngai matam da di akhoi ma Jonson mama na thami gre akhoi gi keno du lalo ulup to khitang leremi amani ada hojiti mayam yame aduga mayam yam bai si mi masing ji jum hengale ini samna harabada apas phagi bakhoina phangning ba pandam du ona ta counter productive oire bani ba masigi keno si moine sine ba tools je apas phagi aduna masi pura pami baduga tawri si ka suga kana da thaba bani aduna masi loktoki ba haibasina di masi khwajigi phaba keno amani adubu aina chum yengjabada ayaba matamda khoigi keno na armed forces ki maiki de di masi makhoina operation to bu matamda masi yaudra gadi chama yaro da ba moisi ekta akhoigi ling bo yaro de ngong gumna akhoigi honba ona ayama matam taweba adu masi akhoi chai habi gi wanga sagi strong political will darkar lei madu golena khogi correct perspective ta right perspective yenga leiba film ji yenga masi warep logdana masi once for all lakhop sina khoi chimbo ire rei thamjani thank you Jonson ngarangi Kolkata gi no is conclave haipte Kolkata pangthok ki ngarangi gi no another CM gi presentation say Manipur is not like Kashmir ga Manipur mande have any but so I say insurgency movement and the militancy ki kari problem sing si male koi madu ki posu oini sab chana aduga maruina ngasai tawo chanto mun chorapum di thambi kare madu di aggressor ai se in but so I say khare hene insurgency kari ki movement sing si male so I say identify to boise Manipur da di internal problem oibani na khare hene lui haibagi tangkak se kari opinion bibiningi kari reading oin ubi aduga maroina Kashmir ga Manipur ga in terms of insurgency movement and the militancy problems simtang hana to birakanda ngasai gi aggressor sing jai ko gi internal aduna identify to CM gi perspective te yeng tar ga mana ngarang haidu hai si yes Kashmir gi hujik lai ba volatile situation si external ko gi hand sing sina mase improvise to buni hai whereas Manipur gi hujik lai ba ko gi political issues si internal armed struggle am lay hai bane ana anisi ki comparative study am to madam da haidi Kashmir na Pakistan gumba external force amana back to kanda adu gumba gi magi kanoma lay bane whereas in the case of Manipur gi masa matumta magi internal oi ba kaino amudagi thokjorak padu gumba armed conflict hai tariko armed movement am lay bane aduna anisi manadi haibido dumaina mana haibigi an assessment to no do yang chumme khale di literally aduga madu physically so gudi chumme na lawe aduna
ngasai hujiki supplement tajarakan as hujiki nainari ba context si apspa gi context ani hajari ba aduna sigi wafam sidai sida aduna manipur gi sigumba leiriba internally masi involved to ba sigumba koi gi internal arm movement ama koi leiriba sovereignty gi wafam ama leiriba se aduna politically resolved to hai ba si noina mon hainara leiriba yes aduna politically resolved to ba sidai sida koi changan ene khale duga arm repression tawrakanda masida thingani haibase haidi haziki apspa itself 1960 dagina huji fawde masida implement tawraga leibasida hauji se koi masigi counterproductive oi hairise haidi objective to phangbangam deba aduga masigi marumda army singsina masigi gross violation of apspa gi provision mayama tawdana akoi fake encounter tawdana manipur gi right to life adagi extra akoi involuntary disappearance tawdana mayam leiba case amata ngasi fawda conviction pidribane aduna leiriba situation sida ani sigi sum yengpa matam dadi apspa se apspa leirasu leitrigasu manipur dadi haziki situation se dum leineba si guarantee to bangamni apspa se ngasi lawthoen khalaseba natraga apspa se double hinjalen khalase apspa se 100 times kanban thambiren khaloba still that problem will not be resolved aduna kar mind tawdege politically work out to sai kar kri sidai sida haziki context da kana stakeholder oi haibasi mokoi mem si handau to rakanda masi myam sigi moi participation ang changdra aduga free oigatoba adigi conducive oigatoba condition jaudaba adugumba atmosphere ma create tawna basi government of india amasung akoi manipur sarkar na honabam thok eba aduda ngasai wafam ji lakane ba aduna arm kaino amada akoi repressive measure amada control tawni aduga arm repressive akoi legislation mayam impose tawrakanda national akoi integrity natraga akoi national security ngakani haibase masigi khwaidagi masi ridiculous oiba kaino mane haida step amane haitare ko ara masi government of india na amasung akoi manipur sarkar na aduna haijebadi political will do leiba political will lei haidana hekte koi abruptly low se haibana teba with proper reasoning hoji phaugi oiba akoi political situation se fajana study tawrakanda madugi compilation am tawrakanda step by step presentation tawrakanda parliament khangde debate tawdu let's have a national debate natraga kanagano debate tawduisi sidai sida noi policy failure oire haibase proven masi koi supreme court na babo tawrabani aduna kar maina masi koi address tawdagi haibase khanaba phayeba apsa sum thamse hairagadi army ne act tawdana fast track court link pagi tapse mo fast track akoi gi haziki court martial lo tawrodana mi khar de piro life imprisonment piro adagi yam severity leirambagana army gi jo mojo sabadani do piro haba adugu monta leitebida adugi hollowness am leirakanda prajada sum akoi thamdaba yade only for the sake of ngasagi mogi operational convenience haibodo kuira oi kuibi yaroeba mamdi aikoi the constitution na pidiba right to life to hanjan na masi lei leiteba dong na aikoi gi lamdam sira thamtaragadi aikoi wafam am lakaneba aduna si kuina jathaba yaroidabuni na sumagi level la thakta akoi gi political pitching che kitang wangna national level amada natraga parliament masi taw matam da aidi mai pakani na khalleba thank you ta santo mo husik se watha husik round se maroina national nrc national registration for citizen compare with ngasai gi manipur people's protection bill 2018 gi tagak simulak sake manang chief minister na thambi base nrc has nothing to do with manipur haibani aduga amana nrc is purely for Assam haibani aduga tasengna sigi sima lere aduga last moi kano da yorsi manipur protection bill is a regulatory bill that will not deny anyone's right to settle haibagi matang ama yauri swai sing se kamaina de to bi adu kamai kari opinion thambi kogi ligi nrc asi registration population registration do orang ni ko ma haisa madu mogi outlook to hype tare na madu one community am attack tong no hype tare adi bangladeshi muslim haro summa am sing sida attack tong no honor ko hype tare madu ni madu backfire to hype tare atopa mana monek even Assam government na pamjaraga su atopa political parties in my view do yade plus madugi
madu torokoi victim even Manipur da leiba Manipur macha adalei phauda madu gi victim oiba haitare madu gi introduce toropodagi moisu paka Assami citizen oiba phangdaba adung bai problem su yam thore habitai mamdi moina masagi mingdu chanba matamda maming surname hapada lan mani khangde amani khangde sumai tawduna moi su adum madu gi problem lei hujiki Manipurda akoina pamisi mapan gi mi chang taba habide akhoi lam se protection pibiu akhoi inner line permit po hairo or maitei si samvidhana protection piba jati haitar di Manipurda leiba koi belly area ching sibudi moi tribal gi lam nina madu protection already madi phangre koi gi belly area haitar maitei na dominant oiba jadi madu kumai protection do amta leitaba aduna akhoi gi su amadi sem tare strong gasagi will power hype tare ne masi leigi leikre autonomous 6 schedule si sanahan si hai matam da koi Manipur government se bossy firstly hype tare ne ekta yet pane di kai no hai kanda koi gi Manipur gumba 90% sina singi lam oiba aruga 10% sina belly yaida hujiki 6 schedule si chanaragadi akoirom tara koi belly area hai tare ne koi maitei na khunda lam sida madure de yamna koi yam kairak dor ba hai tare asagi 90% du dana chogo protection ma piraga 10% du da adugum baduna mamangda center na 6 schedule chanahan si haiba matam da koi yeli bani hoji akoi da adu hojik tawsu tawde koisu koi jati haitare koi jati haitare maitai muslim maitai brahman sumam si Assam da tawriba hojiki NRC sumai tap da koisu koi gi ama karamba mong da targa koi jati si crime protection loksige habdi hojiki inner line permit tawrure adagi amu madu amu center da tharu kanda madu amu reject tawre hojikso amuksu repeatedly amuksu thakhrabra adumadu yamlei akhoi khardi to darkar le haitare akhoi natradi akhoi di Manipur aiba lamsei da akhoi majority community ne na haina leiraga akhoi di sum koi population sum picture ko handara ko aduna akhoi su akanba ekama bill ma koi house na pass tawduna ko tana tawdragadi koi ju sum wipe out tawbugi kijaba haitare apprehension do lei na masi expert sing china haraga madu khangani madu kari toroga koi se protection se kamai toroga phangadagi hebdo aduna Assam type of hujiki bill do koi su ek haitare Assam type of ek to koi da koi su ma puthok patare na phaba kamai toroga koi jati se kanna ba lamne jati ne natragadi koi si anytime masing yam da banina masing yam ba atopa state sing dagi haijalla kanda koi su thuna moina masing hen hengalakna awa film do lak sungkuk mai ngun koi film do ni ojara case boro NRCC hoji pokto chief minister na have say NRCC only purely for Assam gi ni have ni aduga Manipur dati hoji makte NRC hoi kano budi to re-updation nung to ko form litri Manipur gi Manipur protection Manipur people protection bill na malai jari have film am sungang dingang ai na hijani gi no jada NRC updation se Manipur da su mathau tagadra foreigner sing kai sing mathe pachak khang tukpa khotokoi matang chama palak pakanda Natagana NRCC taseng na Manipur ki indigenous people ki land protection ne se swai the people jala natagana Manipur people's protection bill 2018 na land protection ki pi de bagi kari ki swai ki regulatory ma sem bagi matang se ani se kamai ubi ke my objective se adum kharga khenei adubu mapung oina Assam gi su mogi indigenous Assam gi kambudu kanana ba aduga India ki nagarik nataba sing Assam da leibum na takthung bogi thorangi makha da ni na sigi registration ki tawula gi kol ada ko ki Manipur da su ngasai na lisang sina LPS ki kari mayam la isi akhoi gi Manipur gi hana lejeram indigenous nataba mayam si na sahat pachi to na ba leiraga su through under regulation ngasai gi control tawna ama aduni to sini chwani to ni ma si ko lakuni ko pani maram khangna lehenba aduna ta khar lega jar tumina dum hogi indigenous ki ta unthok ki bugi ru leitena ba ma se adum hom sida
kano to ga lei budo mana laga lei laiba hogi budo adon su lei na bogi system mo to na bogi ndo to no ba kan to miyam gi movement si lei ne khali adu bu hojik lei ba kano si asam gi kano sia masi su asam gi hoi to yo mong si sum ai khara ura kan da masi su khoi manipur da ka lei bani ai mo to di khale ba da ka lei ni ke do gi da mo hoi to si even se manipur gi sum asam da lei graba sang sin ma cha saron thron lei graba sing che moi hojik masi gi re se to mo tam sida moi su su la e la ga la kwa ji moi che chang thar da khol na moi si mase se impan da lei ba to mbagi masa adu gi kano do ni se le si kaina adu gi document da ka le mo ari ba bota list ke che utna ul adu ul kanda mo moi manipur masa ni adu yes moi india gi nagrik ni se le bi adu go phum du lang na ba moi da su masi darka le maru na ngasai gi hari ba ngasai gi bangladeshi adai ke ke ti handa ka chu deport to gi ba kano rohingya sing kari sing mayam si khandok na ba khotong na ba da moi chu darka le ba control to no ba gi kano mo ne ga do afaba ko no mo ne na khare khanje edi ina si gi matang se adu akhoi gi su obji bill na pass to no ba khona mayam honari adu id nrcc mak natragasu mogi leriba kanu si akoi sidasu pusalakpagi tangai phodo mutam la abra haina idi khanje. Thank you Jonson. NRC amasung Manipur People Protection Bill 2018 animak se kamai ubi karim kan NRC and plus akoi Manipur People Protection Bill already hana budi somda akoi gi assembly de kari yana da masi pusti tawwa ore anima adum darkar len kan adum mathau ta ne kan bibra kamai kan bi ani sigi political objectives iti manade hai whereas adugo ani se amana amada help tong na godoba kaino modi oi ana manipur gi context adi national register of citizenship se manipur gi update tau ba se compulsory oi godong okay hause koina khangdaba am leba hadi july gi tang kunthra ra ai kaura final completed magi nrc update final list ma form is assam se july 30 ra first la kaino mo oi first second july 30 hujik assam da 40 lakh stateless citizen leba NRCC outside the later baniko 40 lakhs lairiba haziki Assam ki population se hoji pairaga lairi ne stateless ne asigi marak se asigi matang se is the Prime Minister Narendra Modi na high riba mayam se immediately deport obugi provision laite adubu mase karigumba consideration kharada awang nongpoki khoigi lam sangsi the resettlement gi plan amakak moina workout tawdoriba karmana simultaneously in collaboration with ngasai amendment of citizen bills 2016 do tawrakanda same doineba sisu highly improvised step neba aduna akhoi manipur da hoji assam da lakh nifu stateless oirakanda akhoi manipur da hoji government of manipur na local se aidi khadi lokhole ko adubu mase ai mapung phadin laweba maramdi akhoi special police station ling gadongni at least yam da kuntra de ai ling ba khoi thambara phagane khalle aregidi adugi mathakta amu akhoi ngasai gi foreigners detention center FDC singse special permission akhoi gi kano dagi home ministry lawra kan masi linga doguni aduga foreigners tribunal sisu hasigi FDC ling taragedi FIC su ling hogodong neba yamdrabda jiri ga maugo da thamhogodong neba adu get amam da changba mayam du tawnona ba adugumgi FDC singse jiri bam da ma thamba yai mau ye soida masanapati district ma thamba mu yai ba adamai so na practically akhoi gi su prepared tawrakanda ground work se akhoi fit tawraga leigadobane ba aduga ngasai gi political bargaining ma lakane ba are second point ta ngasai gi NRC se update tawtaragedi magi base year gi question am laane ba aina mari leine is amaga help tongnai haiji si kai da gi Manipur People's Protection Bill su ngasai gi indigenous ki criteria ma koi ne pine ba honam 1950 gi 51 gi census ama la ha adon NRC update tabu matam da center gi resource ki matung da masi gi financial help yaura kan same ko matam da ani se yam amaga mating pangnar kanin khalle ba aduga NRC se update ta hotraba akhoi hoji manipur gi indigenous na taba magi population se almost akhoi gi indigenous population tribal ga tharaga si 36-37 yograbana 2011 census ta aduna train changa matung da 2000 se 35% ne hai 35 taina 16% haidi 15.01 hit yoga matam da demographic setup se we are minority in our own state adna demographic threat hai se
external foreign immigrants illegal immigrants kategi natte heba whereas say Indian mainland ki changak pa masing sina 51% le thokara akoina 41 le matana still akoi adu pleasant kaino mane na haidori braba aduna akoi gi internal demographic balance ma akoi gi trade ama le rise internally p adu externally p heba ora Manipur context adi NRC amasung Manipur People's Protection Bill se animak simultaneously important oeba ani si le tragadi akoi ka mind control do doina ba India manung di chang padu di yai haidori braba 51% yor bauda haidi akoi gi lamda mapani chang pa akoi gi mainland gi Bihari UP di chang pa mayam sin 51% yor bauda still we are pleased with the situation because they are Indians hai we are there adugi position do lapa matam da we have every right to speak out adugi mayak ngang be koi thona le whereas ai hanjan hanjan na haibo do kishno ta ba akoi gi naha mana akoi gi hajiki Raj Thakare ka wamna akoi dumping ground na te have population se akoi piba ya limitation pi re aduna every grade 4 da ina bhawda sum akoi sina aduna aina haije boda akoi gi counter part over state ki chief minister se hai se ba Bihar ki surplus over population se akoi Manipur gi legislative limitation se par oi re ba aduna maram oidana akoi hojik se minority tar ka dore ba India manungi internal demographic picture se su akoi se Bihari sing UP sing ne hengar kanda akoi gi convenient position natte haba aduna compulsory parliament thingum thokte ba they have no right mam di sigi question si lakku matam da sidi moisu khanbam thoina aduna aikoina hoje hairi se reasonable restriction gi manung da article 19 the period reasonable restriction gi manung da entry settlement profession se restrict tausi haibani only to maintain aikoi yamna mawong chaba demographic position ama maintain toroga thamse haiba sida aidi madu logically madu moi chumran khalle yes exactly ai last round se tasa do more last round of answer hai tai answer sina karamai to answer si guess homework te ina answer se pamjadoi ni aduga question de gi question din atre but the masi question say the in a koi second edition of the India Today Conclave is Kolkata da pangthokhiba state da India Today anchor duna Chief Minister da yana adi chorana sum mana thamba wafam duni wahang duk de thamjage aduga answer ni pamjaduru se and the question is not from my side but India Today gi anchor na akoi honorable Chief Minister da thambiba question duni ni ngasi pitokjaduru se mana haibu sengrang se Manipur da ai si anchor duna haibani masak maming makte sorry ai maming doi panba ngamjadre khangok da bai te maming khang da bai te masak pudi yamun na kaw dir masak tu madi pak kaw ngom do mande mangang hang bu se Chief Minister da Manipur se yam toy lame Manipur da yam toy lak pa haibam pale adu Manipur da leiriba phibam mana lak pada thengni ba phibam duni mana Chief Minister da hangi se pung manga hekta baga nungdang waram evening pung manga hekta baga dukan sing kari sing satter loina thadaba aduga lambi nung pung chik chik pa yum sing kari sing thom ta hangada bai phibam da lehu bune ina yam toy chat pa kan da huji kamai toroge na hangbani same question je ta san do mudai na jari ta san do bai pa ku bari do se khoi khwai singba mi se khwai pung mi wan ba ya ba se kai no hai kan question hang kan adi magi police question do ra yam singi ni pa da magi apang bai option do kum da ga di khangdra Winston Churchill da magi nupa mana hang Churchill nang chi gra hangover lai ma le hai ba Churchill na kamai kumake bo ai hangover si di tung gra ni ai morning da sober morning dai ji mai chumbam throkane nangdi nasak thibne nangdi napunji chu pathina lerne nu khummi aduna nasagi hangapadu da ai sini khwadi singbado khwadi pangmna wahan bi question hangaga haibuni na birena khumbaduna leitare nasai mi jidi pangang na ngam ge pangchau ru to ye khumdor puduna answer ni maduna man di enlighten to duri bani mana ai chap chap makte yeng hodram ni ai di haibungam dre magi du aran bawani Manipur sidi night life sidi fajana leire mate khara mamangai dadi even cinema hall si pung baro amma da loidna adu budi hujikso muk maru to will power le to bi ai ko night life si night plaza in to ri night life le hai ne adu cinema hall sing cinema to holo adu argadi adu mi sing cinema yang lakani ai si ne ko night life sidi fajale ko gi mamang da ko gi kenogi ko gi Shanghai festival ki type ta koi mari yeng chale wai ga friend amani ga mogi na Hornbill festival ai pungani ta dangai ri mi sing kai na bo hor ko ne ko gi na pungani je de mi je la khola oi durim ni na or pung baro yo ka kai na durim ne Nagaland gi duna pungani tar ko je mi je kai na bo
ꯑꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯇꯝꯃꯦꯕ ꯏꯁ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗꯤ ꯐꯔꯕꯅꯤ ꯅꯥꯒꯥꯂꯦꯟꯗ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯨꯕ ꯑꯃꯅ ꯕꯥꯔꯣꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯏꯐꯁꯦ ꯕꯥꯔꯣꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯟꯒꯤ ꯑꯥꯐꯇꯔꯅꯨꯟꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯡꯕ ꯍꯧꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯏꯗꯣ ꯄꯨꯔꯥ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯅꯔꯦꯕꯜ ꯕꯤꯔꯦꯟ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯁꯥꯍꯦꯕꯅ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯈꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯗꯤ ꯑꯩ ꯇꯥꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯣꯏꯁꯟꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯃꯥꯏ ꯑꯣꯕꯖꯥꯔꯕꯦꯁꯟ ꯑꯄꯪꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯣꯕꯖꯥꯔꯕꯦꯁꯟꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯇꯥꯔꯦ एंकर ngarang ma haiba mana hangba question mana hangjeri do ai yam toy manipur da lakre manipur se hek pung manga hek tabaga satar dukan gi kari gi satar thong loi thingi mi pung tak ta ilambi sing se adugumba atmosphere do leitrabra ina hangba gi keno question duni same question ozara kesai samjari ozara kes kari pakum pipi ninge se मधु मुक्ति मणिपुर पोगना सुग musai sang sini hingak pusida du thengna de adu madu smain torom su yai hujiki एंकर नुपा माना लाप अखोई कर्फ्यू गुम तौबा पुंग मंगादे कर्फ्यू तौनी खोनी काना हाइबदुदा मै पुंग तारे कर्फ्यू होग्रबना सटर चिंगब खोत उबुगुमदा हाइब ओरमदि याय अदुगा मदुमुकी सिचुएशन दि आई लेति हाइना आई था हाइजनि करिम खादा एंकर दो मणिपुर दा थुंबदु रोंग टाइम दा अदुगा कहि तारे कर्फ्यू गुम थम माने माने दु गुम लेका दा लाबै फियम जे ओजा सुन कमाइ थमे ओजा सुन दा छि क्वेश्चन से आई मरुप नेन खनबिरो ओजा सुन आई मणिपुर दा याम तोइन दि लामम ने मणिपुर से पुंग मंगा हेक ताबगा दुकान थोंग लोनबा लंबी सरो इताक ताक प करिम खादा युम सुंसु सोलोमै फियम से वो हुजिक लेत्रबरा ओजा सुन अदु हाबासी चांग अदुम लाल वाफम मने अदुगा अखोइना मसलेज आइना आई पाखोम नै सिम हाइतारगदे मणिपुर दा था हुम कर्फ्यू तौदो विल नेवर बी अ न्यूज मेकर फॉर ऑल द मीडिया हाउस दिल्ली लेबस ओइरो अदु एटीएम न नुपी अमदा अखोइगी नमचा नंथेंगदना पैसा लाखिबदो इट विल रन फॉर 2-3 days अदुगुंबगी लेबा मोगी मेंटालिटी दो मदु एक्सपोज तौने लवे अदु मणिपुर की नॉर्थ ईस्टर्न रीजन से मोय याम अप टू डेट इन्फॉर्मेशन से लौदे हाइबदो मागी क्वेश्चन से एक्सपोज तौवे दो अदुना ngarang chief minister na khungi badu madu langre madu hujiti change tore na hai adu aigi wafam dadi noina sumaina ekoi manipur se matam gi khak khan manatana noi hekta mase ekoi gi masigi nungti gi noi masigi ekoi manipur gi matang de kai pau lowi lodi haibase noi lodi haibado nangi question proof tore haiduna khumamagadi tamo billion su gara hena su phajagani aduga mana haigi bada mainland की मीसिंग से अखोई की आवंग नंपुर लमदम सिदा चटनिंग दे ओनली ऑन द एक्सक्यूज ऑफ मसागी सिगी अखोई की सिम इरांग फलांग मयाम सिना ना हाई अदबो आइना ngasi फावबा अखोइना सुम थेंगजबददी whereas अखोई की मीसिंग ना असुना कन चटपददी अखोई की so many unwanted incident मैम happen तवी in certain अखोई की mere case खरा नतना मपांग मी लापददी अखोई की मीसिंग ना ngasi फाव सुमाइन तौदे हाइबसे मसी अखोई नेशनल मीडिया हाउसिंग सिना खंगदौमे दो ngसागी मोगी याम पार्सल होइबा अदुगुमाय ngasa हाइजेबदो नपी अमा अखोय सूरी न थिलंबदो इट विल रन फॉर अनदर 2-3 days इन नेशनल मोगी न्यूज मेकर होएबा whereas था अहुम अखोय सिदैसा कर्फ्यू थंबदो इट वाज नॉट ए न्यूज अदुमाय लेबा अदुगी अदुना मोगिसु माइंडसेट से खितंग चेंज तौहनिगे एंकर दो याम तोइन दे चली है याम तोइन चबो कैरक चटप जानो करम कांदा चटप जानो हाइबती याम हंगबो वाफम दुनी याम तोइन चटपै दु माइन खमदो ओरम दो मानदे मणिपुर से फुंगंगा दा दुकान दोइना बक थोंग लोलगा लंबी की ताक ताक पनी हुजिकती फरबरा हाइदो यामना खंगदबा चटतबा मीमना हंगबो वहंग माले हैबनी थबिदि वाफम सिंगसे पुन लोचलकपदा तासानतोबा दु गजरा केस दुगा ओजा जोनसन ngasi impact ni wish to the lakpiba aduga ngasage agenda manipur se mapung phan bibagi tamakta lorakpodai kai khamnu jeru case omopu amukana thagich ngasige tamakta impact news ke agenda manipur matang se lochen jeru tanja yarole adu lamdam se thokliba thokdo wa thok kya gi marik chomba report ke tamak impact news mihing ta dun lebiu